un Anglais de la rue Blomet qui était amoureux d'une belle aux yeux bleus. Il ne mangeait plus, il ne dormait plus qu'il avait vu passer dans la rue. Viens ma gauloise, on se mariera. Le vie bourgeoise, c'est du nougat. Mais le père de la fille disait furibond: tu n'épouseras pas cet enfant d'Albion. Je suis un marin, je suis un breton, et dans ma famille, pas d'anglo-saxon, créneau. Pourtant ils se voyaient en catimini sous l'état-mari du parc Montsouris, et il l'embrassait dans le style anglais comme si c'était la reine Victoria. Viens ma gauloise, on se mariera. La vie bourgeoise, c'est du nougat. Mais le père de la fille qui fouinait par là surgit tout à coup, l'emmena par le bras. Je suis un marin, je suis un breton, et j'ai le sens de l'orientation. Crinon. L'anglais froidement embarqua l'enfant sur un bateau borgne du bois de Boulogne, en répétant à l'obstiné papa: je ne céderai pas pour un boulet de cas. Non, disait-il, j'épouserai votre enfant, sinon je casserai vos dernières dents. Mais le père criait d'une voix assassine: pas de plum pudding, ni de God Save the Queen. Je suis un marin, je suis un breton. Gardez votre roast beef, moi je garde mes lardons. Crayon. Cette histoire gauloise ne précise pas si la gauloise eut du nougat. Dans ce monde matériel, je marche intellectuel, assis aux deux magots, j'épluche André Malraux. Je sens à travers moi ressusciter Kafka. Ma vie n'a qu'un seul but, exprimer le vécut dans le style ionescut. On dit in partibus que je suis un rébus pour le P comme vulgus. C'est faux, je suis simple. Dans ce monde matériel, je Proust et je Claudel, avec un grand Lénine cousu sur la poitrine. À travers mon blue jean, mon substratum s'exprime, car il y a la manière à te faire penser son derrière, façon Schopenhauer. On dit que chaque soir, je fréquente le même lavoir que Madame de Beauvoir. C'est faux, je suis propre. Dans ce monde matériel, je pense intellectuel. Je suis une Jeanne d'Arc, purifiée par Karl Marx. Je plongerai ma cuillère dans la soupe populaire, et aux hommes qui ont faim, je lirai chaque matin la Bible de Pékin. On dit que je vais les voir au meeting du soir dans ma super Jaguar. C'est vrai, mais ça les frappe, nom de Dieu. Dans ce monde matériel, je couche intellectuel parmi les sybarites de l'amour tripartite. Mais le style acrobate, ça fait un peu rive droite. J'ai une femme dans la peau, nous faisons dos à dos du lavage de cerveau. On dit que sous l'édredon, je ne lui donne le frisson qu'en lisant Saint-Simon. C'est faux! C'est Astérix qui l'intéresse, et je souffre politiquement parlant. Aïe, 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 aïe.
séduisante d'une gorge naissante, un nuage de taffetas cachant ses doux appas. C'est Juliette Drouet partant pour Guernesey, où trottent des ânons portant de longs caleçons dans la vieille diligence qui sautille en cadence. Elle tire de son corsage un merveilleux message, et Juliette Drouet, plus fraîche qu'un bouquet, se met à le relire et rougit de plaisir. Près d'elle, sur la banquette, un argousin la guette. On ne plaisantait pas sous Napoléon III, et Juliette Drouet jette au loin le billet. Un chevreau le dévore, le Pandore s'endort. Mais voici Guernesey, Juliette aux aguets aperçoit sur le port la barbe de Victor. Tous les vieux anglo-normands sourient en les voyant marcher bras dessus bras dessous, se faire les yeux doux. Les petits ânes en caleçon ouvrent de grands yeux ronds. On ne voit pas tous les jours le génie et l'amour dans le champ des étoiles, une faucille d'or. Juliette s'endort dans les bras de Victor. La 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 la, une faucille d'or dans le champ des étoiles veille jusqu'à l'aurore sur Juliette et Totor. Mademoiselle la présentatrice, vous avez une voix en or, une voix chaude et tentatrice. Vous êtes la reine du transistor. Mademoiselle la présentatrice, vous dites toujours la vérité quand vous parlez d'un dentifrice. Mes dents se mettent à briller. Vous êtes ma savonnette, mon yaourt aux groseilles, la paire de chaussettes qui habille mes orteils. Madame, la cellulite vous assiège, votre poitrine va tomber. Mais avec le crédit, tout peut être sauvé. Mademoiselle la présentatrice, au 3e top, venez me retrouver. J'embrasserai avec délice votre menton bien épilé. Dans un nuage insecticide, vous tomberez entre mes bras avec une couche anti-rides et votre gaine ne remontera pas. Nous dégusterons à table un bon poulet surgelé, et dans nos draps infroissables, nous regarderons la télé. Le coup passa si près que le chapeau tomba. Donne-lui tout de même un bon jus de pomme, dit mon père. Mademoiselle la présentatrice, qu'il sera beau notre bébé, déodoré de la tête aux cuisses, son petit derrière javelisé. Au coin d'un bon feu, tous les trois, chacun sa poêle dans la main, à le bon café qu'on boira avec un lion dans notre moulin. Mademoiselle la présentatrice, vous avez une voix en or, future maman, future nourrice, sortez vite de mon transistor. Venez, j'ai un livret de caisse d'épargne. J'arrive. Je suis mort, je suis bien mort. S'il vous plaît, ne pleurez pas sur mon sort. Elle est enfin venue, la femme que j'adore. Elle suit mon corbillard, je la sens près de moi, son rimel fout le camp. Oh, qu'est-ce que je suis content, tu es venu à mon enterrement.
toi qui ne venais jamais à mes rendez-vous de mon vivant. Tu ne te promenais jamais en auto seul avec moi. Aujourd'hui c'est fête, nous voilà réunis dans le même convoi. Tu m'as dit non toute ma vie, le jour de ma mort tu me dis oui. L'amour auquel je ne croyais pas est né le jour de mon trépas. Oh, qu'est-ce que je suis content, tu es venu à mon enterrement. Quelles sont belles tes fleurs, tu en as eu au moins pour 15 000 francs. Toi qui dédaignais tous les bouquets de roses que je t'offrais, aujourd'hui c'est toi qui m'apportes une couronne signée regret. Moi j'ai pleuré toute ma vie, le jour de ma mort tu pleures aussi. Dommage que tu me dises je t'aime dans le langage des chrysanthèmes. Oh qu'est-ce que je suis content, tu es venu à mon enterrement. Moi qui voulais me foutre à l'eau chaque fois que tu me disais non. Je ne pouvais pas supporter l'idée de vivre sans toi. Mais je me disais, fais confiance au destin, qu'on ne reviendra. Fallait que je défonce un platane pour que tu veuilles bien devenir ma femme. Tu vas voir comme ce sera coquin, tous les jours ce sera à la Toussaint. Vous pleurez vous aussi. La mort n'est rien quand l'amour suit. Elle est enfin venue, la femme que j'aime tellement. Elle suit mon corbillard, je la sens près de moi. Si j'avais su, je serais mort avant. Crévin Dieu, v'là l'été, les vacanciers vont arriver. V'là l'été, les vacanciers vont arriver. Ils s'en viennent, on sait pas d'où, ils s'en vont par un autre bout. V'là l'été, c'est l'invasion des vacanciers. Lucien, c'est mon fils. Écris donc frais sur la porte. Ouais. C'est les vacances, c'est la transhumance. Les vacanciers, c'est comme les fourmis, ça se répand partout dans le pays. Plus ça va et plus ça s'enhardit. L'an dernier, j'en avais pas trouvé un dans mon lit. Oui. Le vacancier du mois d'août, c'est vraiment une race à part. C'est comme des hiboux avec leurs lunettes noires. Ils se promènent quasiment nus, on voit plus de poils que de tissu. Moi je rigole quand ils s'assoient dans mes gratuits. Viens, on voit Germaine, c'est ma femme. Regarde-moi celui-là, c'est-il un homme ou une femme? Oh, bah c'est une femme, elle a pas de broyette. C'est les vacances, c'est la transhumance. Les vacanciers, c'est comme les sauterelles. Quand ça tombe, c'est pire que la grêle. D'un seul coup, on en voit partout. Y a vraiment que la pluie qui arrive à en venir à bout. Le vacancier, quand il roule, faut le jeter sur le bon côté. Va falloir laisser les poules au poulailler. C'est ben puis quand il s'arrête, il pense plus qu'à son gésier. Faut que je mette du barbelé à mes poiriers. Attention, hein, Sophie, c'est ma cadette. Je veux bien que t'ailles au bal, mais avec ton frère. Avec tous ces Parisiens, C'est les vacances, c'est la transhumance. Les vacanciers, ils sont comme la pluie. Quand elle vient, on lui dit merci. Mais on se sent mieux quand elle est partie. Pourtant, ça me plairait de trouver un pour la Marie. Oui, c'est mon aîné, et je sais pas quoi que je vais en faire. Clémanieux, v'là l'été, les vacanciers vont arriver. V'là l'été, les vacanciers vont arriver. Y'a qu'une chose que je comprends pas, c'est pourquoi qu'ils viennent ici. Moi, quand je veux des belles vacances, je monte à Paris avec la Jeannette. La Jeannette, c'est... Ouais.